Horimongol VC Ambasani bisingo khopjak kwrwng kwrwng kamio thangwi Tipra Mothani adongrok Bubagrani Greater Tipralandni kokno awi tongkha. Bwskangni 2023 Bidhan Sabha chongmario sabo kwplai wngno siya, haiphano Tipra Motha phan thonwi kami kamio hapjak. 47 Ambasa Tipra Mothani luajimung bai Horimongol VC ni bisingo khopjak kwbangma kami nok nogo thangwi awi tonglaikha. Kok satani o Tipra Mothani adong Kusarai Reang tei amchaini neta Prem Lal Molsom BJP haphangno jut kheno kulkha tei rangtama khlaikha. 23 tarik January 2023 विधानसभा निर्वाचन के सामने रेखे 47 अम्बासा ST constitution अंतर्गत হরিমঙ্গল ভিসিতে আজকে বিধানসভাকে সামনে রেখে আমরা বাড়ি বাড়ি যে বিধানসভার নির্বাচনের গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড এবং আমাদের কনস্টিটিউশনাল রাইট, সাংবিধানিক অধিকার সামনে রেখে আমরা বাড়ি বাড়ি অভিযান শুরু করতে যাচ্ছি। আমরা জানি যে 2018 বিধানসভার বিজেপি আইপিএফটি সরকার যে প্রতিশ্রুতি দিয়েছে মানুষদেরকে, সেটা এখন বিজেপির উপরে জনগণ আস্থা নেই। তো প্রত্যেকটি এলাকাতে আমরা আজকে ঘুরেছি এবং বাড়ি বাড়ি আমরা অভিযান করব। যে বিজেপির প্রতিশ্রুতি, এমজিএনরেগা কার্ড হোল্ডারকে 200 দিন কাজ দেওয়া, 340 টাকা মজুরি বৃদ্ধি করা থেকে শুরু করে বিভিন্ন, মিস কল দিলেই চাকরি, 50,000 বছরের চাকরি, প্রত্যেকটি অ্যাকাউন্টে 15 লাখ টাকা দেওয়া, এডিসি এলাকাতে সব পাকা রাস্তা দেওয়া, এই প্রতিশ্রুতি দিয়েছিলেন, সেটা এখনো একটাও বাস্তবায়ন হয়নি। সেই জন্য এখন জনগণ তাদের উপরে আস্থা নেই। এখন সবাই এগিয়ে আসছে যে আমাদের বিশেষভাবে 47 আমবাসা কনস্টিটিউশন অন্তর্গত শ্রী শ্রী আমাদের মহারাজা প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মন আইডিওলজিকে সামনে রেখে এবং জাতি উপজাতি সবাই মিলে যে 2023 বিধানসভাতে আমাদের এই 47 আমবাসা কনস্টিটিউশন অন্তর্গত যে তিপ্রা মথার প্রার্থী হবে, সেটাকে বিপুল ভোটে জয়যুক্ত করার আজকে সবাই দলে দলে সামিল হয়েছে। আমরা এখন যাব, বাড়ি বাড়ি প্রচার করব যে আমাদের মূল উদ্দেশ্য সেটাই থাকবে, আমাদের ডিমান্ড থাকবে, জনগণের কাছে আমরা পৌঁছে দেব যে 2023 বিধানসভা এই বিজেপিকে উৎখাত করে, এই বিজেপিকে গঙ্গা জলে ভাসিয়ে আমরা নতুন একটা সরকার আমরা গঠিত করতে চাই। এটাই হচ্ছে মহারাজা শ্রী শ্রী প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মন সরকার। এটাই জাতি উপজাতির জন্য কাজ করবে। আমাদের এই জনজাতিরা বিশেষভাবে যারা দুর্গম এলাকাতে বসবাস করেন, তা নেই, ল্যাট্রিনের কোনো ব্যবস্থা নেই, রাস্তার কোনো ব্যবস্থা নেই। সেটাকে আমরা এই জনগণ এখন বলতাছে যে 2023 বিধানসভা আসলেই বামফ্রন্টকে আমাদের এই দোলাই নদীতে ভাসিয়ে দিয়ে নিয়ে দিবে। এটাই সবাই এখন তারা প্রস্তুতি। আমরা আশাবাদী এই 47 আমবাসা কনস্টিটিউশন অন্তর্গত আমাদের ত্রিপুরা মথা যেই কোনো মানুষ এখানে প্রার্থী হবেন, সেটাকে বিপুল ভোটে আমরা জয়যুক্ত করে দেব। Media takhukno, chwng tini 47 Ambassa Block Committee ni torof theke o sara chini 47 Ambassa elaka o protitik elaka, protitik VC, tini mo chwng tabuk oro bachajak Horimongol VC, obo Horimongol VC o no chini chobani takhukrok, chini TWF, YTF, Tipra Motha, joto miliwi kha bai khu bai khlaiwi phainai 2023 nirbachon no BJP IPFT sorkar durniti sorkar no uchched khainani bagwi 16 tarik simi no naising tongo chini khajani takhuk bukhukrok. Maharaj jeta chono decision rima hai khaino chini kubui kwthar bai chwng Greater Tipraland no tubunai, chwng no conference, chwng kebo bai ata thanani naiya, chwng ekok lorai khainai chini dophani bagwi, chini jatini bagwi, chini ST, minority, OBC joto chini Tiprasa na oino chwng chini 47 Ambassa, chwng Ambassa elaka purosabha rogo hai, gram panchayat hai rogo chwng dophai dophai buini jati bai ba minority rok bai, OBC rok bai, Muslim, Manipuri rok bai jotono chwng dophai dophai chwng achugwi alochona cholekha, chwng kuno nichit chwng joini bagwi asabadi chwng 2 tarik, 16 tarik jokhon chwng vote rinai, 2 tarik buphuru wngnai, abono chini Tiprasa rok ebong chini wanjwi takhuk rok, chini thuruksa takhuk rok jotono naising paijak. Chwng media takhuk rokni bisingtwino chwng obono sanani naio, chini phainai 2023 chongmari o chwng kubui bai kwthar bai khai Greater Tipraland ni movement no kubui kwthar khai chwng Bidhan Sabha o tlangnai, even chini sorkar Bidhan Sabha o achoknai, Tipra Mothani bade o other kuno political party Tipra Mothani sara o kuno godi o achuk manglak, obono chini naharmung. Chwng Tipra Motha kubui kwthar baino chwng songkha goristo nawi 30 theke 32 ta chwng seat joy jukto khai mannai, chwng asabadi tongo. Sudu chwng oro ST constituency ni bagwi chini Maharaj rajniti khaiya, sohor theke pahar, pahar theke gram, jotono no chini khajani takhuk bukhurno Maharaj ahwan khaimani bisingtwi chwng obo success khai mannai hinwi asa biswas narwgwino tini chini Horimongol VC o chwng door to door chaya nungya khlai chini takhuk bukhukrok jotono chaitok laijak. Chwng obono yapri sei tongo. Har jagao chini prai tini noita VC haio chini YTF, TWF, Tipra Motha, bibinno VC wise o habwi tongo. Chwng nichit joyni bagwi chwng wananani kau kwrwi 100% chwng jitenai. Belaino hambai.